Nɛr malä kɛ nhiam kä na thi̱n ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakä kä na thi̱n kɔ̱kiɛn. Ɛn ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö SPLM-IO ɛn te piny Doctor Riek Machar Teny. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ca kua̱r cakɛ bi kuany kɛ jɛ ruɔ̱n 2020 di jɛn da̱ŋ rɛw di ŋuan ɛmɛ. Ɛ jɛn dan banɛ lat kɛ mɛn dan ci kɛn lat mɛn dee kueny gui̱ni dee jɛ pen wek wä nhiam. Ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2020 di jɛn da̱ŋ rɛw di ŋuan. Banɛ lɛr mɔ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nyuakä kɛ na thi̱n kɔ̱kiɛn kä ku subscribe kä tuany notification bell. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bikɛ cua mal a liŋi kiɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Cut kɛ mɛn cia liŋ kä thäny dɛ wanɛ mɔ. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ mɛn ti piny Doctor Riek Machar Teny cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca kueny gui̱ni ca jɛ bi lat kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2020 di jɛn da̱ŋ rɛw di ŋuan. Ca guic ɛn ɣöö ɛn kumɛ SPLM-IO cɛ ŋuɔ̱t tëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018, cɛ kɛ guur kiɛ cɛ kɛ yar ɛ kumɛ mɛn di piny Salva Kiir Mayardit. Kuäär SPLM-IO ni Oyet Nathaniel Perino, ram mi la kuäär rɛwdɛ kiɛ Deputy Chairperson of the SPLM-IO, cɛ lat ɛn ɣöö ka̱n tëë diaal tëë kɔn tëë dee lat, tëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ka̱n kɛ la̱th lät. Ca ti diaal a tɔ̱ ca kɛ yar ɛ kumɛ mɛn ti piny Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛn ni ca mal mɔ ca jɛ yar kɛ ɣöö tëë kɔn tëë dee lat, ka̱n kɛ la̱th lät. Tëë ca tha̱a̱ny kɛn diaal kɛ ruɔ̱n 2018. Ca lat ɣöö dee kɛ luɔ̱th kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ ci kumɛ mɛn ti piny Kiir Mayardit, cɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ cɛ kɛ bɛl kiɛ cɛ kɛ bay. Kɛn tëë diaal ëë kɔn ëë dee lat ce̱tkɛ ɣöö ga̱ŋkɛ kui̱ kueny gui̱ni ka̱n rialikä ni ti kɔn dee kueny gui̱ni dee kɛn lat, ka̱n kɛ rialikä kɛn ëë ti tɔ̱. Ca nyɔk lat bä gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱ SPLM-IO ŋuɔ̱t tin dee yɛn kueny gui̱ni kiɛ tin dee yɛn wec South Sudan. Ŋuɔ̱t ɛ kän kɛ thuɔ̱k ala permanent constitution ka̱n kɛ thuk rɛy kumɛ kä kuën nath diaal kɛn ka̱n lat bä ala census kiɛ population census. Kɛ ɣöö dee pek nɛɛni diaal dee kɛ ŋa̱c ɛ ŋot kɛn kueny gui̱ni kɛn ben wanɛ mɔ ka̱n lat bä. Ɛ nyɔk mɛn dɔ̱diɛn ɛ ka̱n lat ɛ wa no̱o̱ni ji̱ South Sudan diaal tin te rɛy kɛmni, nɛy diaal kɔn te kä kɛmni, kɛn kɛm diaal te kä East Africa kɛɛliw kiɛ tin te kä Ethiopia, tin te kä Uganda, tin te kä Kenya, tin te kä Sudan kiɛ ni gua̱a̱th te kä thi̱n ɔ kɛn South Sudanese ni diaal kɔn te kä kɛmni, dee kɛ luɔc rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee kueny gui̱n ɛmɔ dee jɛ kulɛ la̱t. Ca lat ɔ ka̱n kä kɔn la̱t kiɛ thilɛ mi ca ni tuɔk thi̱n. Ɛn ɛmɛ pen SPLM-IO, ɛn ɣöö pen SPLM-IO ɛn ɣöö derɛ cuɔ̱ŋ kɛ kueny gui̱n mɛn ba la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, ruɔ̱n 2024. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal kɔn pay kɔn kɛ la̱t mi ka̱n kä kɔn la̱t cɛ dee gɔaa thil kueny gui̱n mi dee la̱t. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn kueny gui̱ni dee jɛ la̱t kɛ kɔr päthni ti cuɔp kɛ 74 mi luni run 10, alo dee kueny gui̱ni mɔ dee jɛ la̱t kɛ ruɔ̱n 2026. A jɛ ruacɛ dan ɛn ca la̱t ji̱ SPLM-IO, kɛ la̱t kɛn ɛn ɣöö mi wa kueny gui̱ni wa jɛ la̱t kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋot ka̱n tin diaal kɔn pay kɔn kɛ la̱t ka̱n kɛ la̱t. Bɛ nyuth gua̱a̱n ɣöö ɛn South Sudan bɛ loc ko̱r kiɛ bɛ loc kä mi ce̱tkɛ mëëdan ɛ cɛ tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 2013. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca jɛ go̱r ɛn ɣöö dee na dhik kɛ nyɔk loc ko̱r, ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t ɛ ji̱ SPLM-IO. Ci kɛn la̱t ɣöö kɛ kɔr run da̱ŋ rɛw dee kueny gui̱ni dee jɛ kulɛ la̱t ala ruɔ̱n 2026. Ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn la̱t. Nɛmɛ mi ca la̱t ɛ ji̱ SPLM-IO, ci ram dan ala deputy chairman kä SPLM-IO, la Oyet, kiɛ ram dan ala kuäärɛ rɛwdɛ kä SPLM-IO min guut Doctor Riek Machar Teny, la Oyet Nathaniel Perino, jɛ ram dan ɛn ci ruac ɛmɛ ci jɛ la̱t gua̱a̱th dol kɛ mi ca dol rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ kueny gui̱ni mɛn ba la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ci kɛn lat ɣöö ci nɛ bi te thi̱n ɛn kueny gui̱ni mɛn ba la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ, kɛ kui̱ riŋni tin kɔn guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tuɔɔk thi̱n. Ci kɛn ruac ɛmɛ ci kɛn ɛ yuɔr piny. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakä na thi̱n kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal. Bye bye.